klă. Tơlăm hrơi anŭn, Yêsu laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ gah rơdih ia. Laih lui khul ană plơi pla, gơñu ba Ñu nao hlâo yua kơ Ñu dŏ laih amăng sŏng. Hơmâo mơ̆n ƀing sŏng pơkŏn tui Ñu, jing hmâo angin kơthel kơtang hăng ia tơglăk klă amăng sŏng, tơl sŏng biă mă kơ ia. Yêsu dŏ gah lŏn sŏng, pĭt gơnang ƀơi hơnăl đăl akŏ. Gơñu râo Yêsu hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Anai, Ih ƀu rơngot ôh kơ ƀing ta či djai anai hă? Laih tơgŭ, Yêsu kơhah kơ angin hăng hiăp kơ ia rơsĭ: Hơdơ̆ng bĕ, rơiăt bĕ. Lơ laih kơ angin hăng jing hơdơ̆ng jơmit. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Yua hơgơt gih huĭ tui anŭn? Gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Gơñu huĭ djơ̆ djơ̆ hil hăng laĭ tơbruă: Hlơi pô anai, tơl angin kơthel tôm ia rơsĭ luă gŭ kơ Ñu mơ̆n? Jao hơĭn kơ Khua Adai. Ia rơsĭ, ia tơglăk hăng ia jing dŭm anŏ hmâo juăt djai tui kơ ƀing pô juăt tui. Yua kơ gơñu leng kơ mơ̆ng ƀing pô mă bruă hăng akan soh, gơñu juăt djueh nao pơ ia rơsĭ, hăng thâo jơlan đah mơ̆ dưi kơdơ̆ng glaĭ kơ rơbuh kơthel. Samơ̆ yua hơgơt ƀing gơñu wir hơ̆k, huĭ blar sư̆ rơbuh lơ̆m bưp angin kơtang ia glăk prŏng? Bruă gơñu huĭ blar amăng rơbuh kơthel, hơnŭn pơƀuh gơñu glăk bưp sa anŏ prŏng kơtang rơgao hloh kơ dŭm anŏ juăt truh ƀơi ia rơsĭ, ia tơglăk hăng ia. Anŏ prŏng kơtang hơnŭn tŭ tơnŏ truh amăng lơ̆m mơ̆t djai ngă kơ gơñu huĭ blar hloh dơ̆ng. Bưp sa anŏ pran kơtang rơgao kơ pran tơngan gơñu dưi kơdơ̆ng glaĭ. Ƀing juăt tui kơnơ̆ng kơ thâo đuaĭ pơyang nao pơ Yêsu Khua đôč, hơut pơglaĭ kơ gơñu. Yêsu Khua pơƀuh pran kơdrưh Ñu kơnơ̆ng kơ amăng sa hiăp pơtăn đôč: Hơdơ̆ng bĕ, rơiăt bĕ. Rơbuh hăng ia tơglăk tŭ tui. Hơnŭn jing kơdrưh yang sat luă đup kơ kơdrưh Yêsu Khua. Tă anai ƀing juăt tui ahuai huĭ blar dơ̆ng tah kơ pran kơdrưh rơbuh kơthel, samơ̆ huĭ blar kơ kơdrưh gah Pô tơl angin hăng ia rơsĭ ăt khŏm luă đup. Tơlơi djuai mơ̆n gah ƀing pô juăt tui jing sa tơlơi pơhrăm brơi kơ ƀing ta. Sĭt biă amăng rơbuh kơthel, ƀing juăt tui huĭ blar hơngăl. Mah gơñu ăt hmâo mơ̆n Yêsu Khua dŏ hrŏm amăng sŏng, hơmâo Khua dŏ jĕ giăm, samơ̆ ƀing gơñu aka jao hơĭn sĭt nik ôh kơ Ñu. Hơnŭn gơñu huĭ blar yơh. Lơ̆m ƀing ta kơƀah pran đaŏ gưt kơ kơdrưh Khua Yang Adai wai pơgang, ƀing ta amra huĭ blar. Hil hơdơ̆k sư̆ rơpư̆ lơ̆m bưp tơlơi tơnap, tơnŏng hăng tơlơi ƀu lăp amăng tơlơi hơdip. Ƀing ta tơña bĕ ta pô, lơ̆m bưp rơbuh kơthel amăng tơlơi hơdip, kâo hmâo đaŏ gưt kơ hmâo Khua dŏ jĕ kâo mơ̆? Lơ̆m Khua dŏ pĭt lơ laih, kâo đaŏ gưt kơ hmâo Khua ăt rơbat hrŏm tôm kâo mơ̆? Kâo đaŏ gưt mơ̆ kơ pran kơdrưh Khua Yang Adai glăk wai pơgang tơlơi hơdip kâo? Mah lu wơ̆t kâo rơbat amăng gơnam mlam mơ̆t, Khua ăt dŏ ƀơi anŭn jĕ giăm tơlơi hơdip ƀing ta, hăng dŏ khăp ƀing ta đuaĭ tơki nao pơ Ñu. Khua hmâo kơ ta wil hơ̆k hăng huĭ blar. Ñu dŏ čang ƀing ta đuaĭ nao pơ Ñu amăng pran jua đaŏ hơĭn. Kơplah ƀing ta aka đaŏ sĭt nik ôh, Ñu ăt dŏ hăng rơbat hrŏm tôm ƀing ta amăng lŏn ta nao hlâo ta rơbat. Ơ Yêsu Khua, hơdip amăng tơlơi hơdip hmâo lu tơlơi truh ƀu hmâo bưng ai, tơnap tap hăng plư̆ plong. Phŭn ñu biă pran kơdrưh gơnam mơ̆t, yang sat ăt dŏ khăp jum dar. Brơi kơ ƀing gơmơi thâo ah hơĭn djŏp jel nanao kơ pran kơdrưh hăng pran khăp Ih wai pơgang. Đah mơ̆ ƀing gơmơi dưi sem ĕp ƀuh dŏ hru pơdơ̆ng hăng rơnŭk rơnua, kơplah tơlơi hơdip biă kơ rơbuh kơthel ƀing gơmơi. Amen.